Dobry dzień, witam w postępnym 24. dzielu Kaszebsczygłe kalendarium. Dziś wydarzenie od 11 do 16 czerwca. 11 czerwca 1998 dla turystycznych celów usadzili księstwo Łebę. 12 czerwca 1992 zaczątek drugiego Kaszebsczygłe kongresu, który radził we Gdyńsku. 13 czerwca 1943 umarł Jan Augustyński, dyrektor Polskiego Gimnazjum w Wolnym Gardzie Gdyńsku. 15 czerwca 1857 usadzenie progimnazjum we Wejrowie, które później przekształciło się w gimnazjum i liceum imienia Jana Sobieskiego. 15 czerwca 1907 w Żykłewie urodził się Karol Kreft, kaszebski dziejarz, zwany Kaszebskim króla. I to już wszystko na dziś. Do usłyszenia.